meil tuleb kohe külaline. Bright. Kas sa oled siin? Olen. Tere, Bright. Tere, Johan. Tere, Bright. Ma tõmban siit kähku selle maha, räägid reverbi. Ja hakkame kohe pihta. Ja mu mikrofon hakkas selle korraks töötamast. Aga täna on siia jõudnud Bright. Tere, Bright. Tere, Johan. Mis muusikat sa mängid? Täna või? Üldiselt. Ja täna? No täna ma mõtlesin, et ma teen siukse suvise, kuna kevad on saabunud õuele, siis mõtlesin, et võiks teha miskit mõnusat. Päik on väljas, inimestel on tujud head, siis sellele vastavalt valisin välja mõnusa siukse house'i setikese. Aga muidu, kui sa mõtled, mis mind muidu nagu võitab ka või? Täpselt nii. No muidu pakub huvi... Tule siia poole. Ja liiga kaugele läks. Muidu pakub huvi... Hip-hop pakub huvi, siis nagu ma ütlesin, house pakub huvi ka, teil käis siin üks tüüp, kus üles Verku. Verku. Ja vaatasin tema Verku. Setti, see tüüp on nii hullu, et siuke... Shout out Verku. Shout out Verku ja siuke muist meeldib ka, et selles mõttes, aga lihtsalt ma leian, et kui sa alustad, siis sul tundub kõik huvitav, et siis noh, selles mõttes, et tahaks nagu kõike mängida, nii. Yeah. Et house... Ilmselt inimesed, kes teavad, on nagu loogiline, et seda on nagu kergem mängida, aga lihtsalt ma alustan nagu hausiga vaikselt ja küll ma siis vaatame, miukseks tulevane stiil nagu välja kujuneb. Ja, aga, oi, oota, jah, nii, väga hea. Aga kui võtaks lahti su Spotify, mis sealt leiab? Sealt leiab vastavalt tujule. Kas leiab, et mu jäätse kokteil toob kõik poisid moeda? Seda ei leia. Teen. Sealt leiab, oleneb päevast, oleneb hetkest. Ma arvan, kui praegu lahtida, siis seal leiab räppi. Ma just käisin kuulamas räppi. Aga Drake? Drake. Kanye. Kanye. Aga kumb neist või? Jah, kumb. Drake või Kanye? Ma ei tea mõlemad. Karel vaatab praegu ja... Shout out Karel. Karel kurja pilguga. What the hell. No. Ja, aga räägi, tegelikult sa ei ole üldse kaua tegelenud. Kaua sa selle muusika businessiga ja muusika ehk Discordi teemaga oled üldse tegelenud? No mul saatus. Saatus? Andis õnne kohata sellist härrat nagu Johan. Me räägime sinust. Ja, aga selles mõttes, et tänu tegelikult sain tutvaks Johaniga. Mind juba tegelikult enne see huvitas plaadi mängimine tegelikult juba päris pikalt. Aga siis õnneks Johan kuidagi niimoodi 1-2-3 ja võttis mind punti ja siis ma vaikselt niimoodi kuidagi kulges ja siis patusin siia Pääsküla Ravecast studiosse, shout out Ravecast, jõu. Yeah. Ja siis siin hakkasin käima ja aga muidu alustasin äkki mingisugune aasta aega tagasi äkki või, aga aktiivsemalt kusagil 8 kuud ja eelmisest sügisest siis aktiivsemalt. Tegelikult see on ikka väga-väga lühike aeg. See on väga lühike aeg. See on, jah. Kui sa vaatad praegu maailma diskoreid, kes jääb su inspiratsiooniks maailma kuulsatest? Et, no, seda on nagu selles mõttes on keeruline küsimus, et kui võtta näiteks no, suured artistid, siis nad on üldjuhul tuntud produtseerimise poole pealt, aga just nii-öelda diskori otsuste poolest. Päris palju olen vaadanud näiteks. Näiteks? Jumal, ma ei tea, Diplo Live olen päris palju vaadanud. Tema nagu see maitse valik üllatab mind. Siis ma olen vaadanud, mis ma veel olen vaadanud? Ma ei tea, otsaselt tegelikult niimoodi ma ei saagi öelda, et oleks nagu kuulsaid selliseid mingid eeskujusi ja lihtsalt mul vastavalt nagu tuju, eks ma ikka vaatan laive jaa, aga vastavalt see muusika mängimise isu tuleb vastavalt nagu tujule, et selles mõttes... Kas siis su stiil kujuneb ka täpselt niimoodi, et... minu on see, ma kerran endale natuke volüümi juurde, et kas siis su stiil hakkab ka kujunema puhtalt... Täpselt niimoodi, nagu sa ise soovid, et sa ei hakka kellest, nagu ei vaata kuhugi nii-öelda kõrgema eeskuju ja ei hakka tema pool arenema, vaid üritad leida selle täiesti enda tee? Ma üritan ikka leida täiesti enda tee, jah. Aga no, mul ei ole jah niimoodi, kui sa mõtled, et oh, ma vaatan kedagi, et oh, et võiks nagu sinna poole mängida vaata või et vau, wow, et see on lahe. Ei, no muidugi ikka on inimesed, kes inspireerivad, aga ma ei tahaks nagu kedagi nagu nii-öelda jäljendada küll, et... Tahaks nagu ikka oma nagu selle nii-öelda nishi leida. Ma loodan, et ma muidugi mingi set, selle tänase setiga ei jäljenda ka, et pärast keegi vaatab, et kuule, et siin, ma ei tea, see tüüp tegi täpselt samasugus. No jah, aga kui sa nagu lähed peole, kas aasta ajaga on muutunud see, kuidas sa muusikat kuulad? Või on ikka see, et kui peole lähed, siis muist raiuks ja muu on suva? Või on nagu kõrv hakkanud just niimoodi üleminekute peale ka rohkem? Ja tunduvalt. Eks enne oli ka. Enne, kui ma nagu mängima hakkasin, siis
mind väga huvitas vaadata, kuidas DJ nagu disc jockey siis suhtleb nagu rahvaga, vaata. Et see, ma alati nagu vaatasin, et kui mingid ülemänekud tulid või mingid sellised huvitamad lood, siis kuidas nagu inimesed reageerivad ja niimoodi. Et nagu noh, kuidas ta käitub või siis mida ta nagu teeb. No jah, mis laulu ta paneb vastaval hetkel ja kui inimesed on pöördes, mis tuleb järgmisena vaata ja nagu niimoodi. Aga muidu praegu väljas käes ja pöörad ikka väga palju tähelepanu sellele nii-öelda siis tehnilisele poolele. Huvitav on kuulata lihtsalt, jah. Aga kas sa oled nagu, kui sa oled peol käinud, kas sa oled proovinud jälgida ka nii-öelda terve õhtu käiku, et kuidas nagu õhtu sujub, mis on see nii-öelda amplituud, millal midagi mängitakse, kuidas see nii-öelda kasvab või on pigem nagu hetkel on täpselt need detailid, kus mida nagu tehakse? Pigem on detailid meelde, ma arvan. Ja rohkem, et kui mingid väga ilus üleminek läheb, mis rahvale nagu väga meeldib ja see on nagu paitab kõrva, et siis pigem jääb nagu see meelde, et ma arvan, et tervet õhtud vist ei ole jah, niimoodi nagu veetnud otsas lõpuni, aga muidu, mis ma tahtsin öelda? Ma tahtsin öelda, et jah, artistel on hakkanud palju kuulema. Näiteks seasta käisin isegi Tallinn Music Weekil juba puhtult sellepärast, et tahaks nagu kuulata igast erinevat uut muusikat. See on väga, väga hea. Ja. Ma nüüd küsin, et kui sa nagu alustasid, sul tegelikult esimesed puldid olidki need samad mängijad jep, siin. Jep. Et nagu mis tunne see oli, kui sa tuled siia taha, sa näed nagu sa oled nagu lennuki piloodi kabiinis, siin on mingid nupud on ju, mingid läkevad helendama, mingid helendama. Ma mäletan seda päev oli hästi, jah. Mis tunne see oli? No see oli ikkaga üsna võõras. Ma mäletan, ma tulin siia ja mul ei tund heli nagu. Ja ma panin esimese stuudia siia kirja ja mul ei tund heli ja ma ei saanud aru, mis värk on, ma näppisin. No aga ma ei teanud ka väga, mis nup teeb nagu, aga siis ma vaikselt nagu näppisin, siis ma vist isegi eristasin Jürile ja Jüri kindlasti mõtles, oh, Shout out Jüri, ja siis Jüri ütles, et pööra ühte nuppu ja siis põhimõtteliselt pöörasin nuppu ja siis hakkas kõik tööle. Ja kui sa vaatad nagu nüüd muusikalise poole pealt artiste, kes on lemmikud? See on väga, väga raske küsimus. Vastab, kes on lemmikud? Kolm. Ma ei oska kaks. Selle praegu isegi vastata niimoodi, kes on lemmikud. No, toru otsast. Esimesed kaks, kes päeva tahad? Mul on tegelikult juba seoses eelmise küsimusega üks nimi peas, aga mulle tuleb meelde see tüüp. See jätab must üks mulje, nagu ma tegelikult... Keitra Nada, oh, jumal on küll. Väga aus. Jaa. Temad live ma olen ka vaadanud hästi palju. Jaa, ta on vägev. Aga mis oleks sa nii-öelda soovit, kuna sa jõudsid nagu meile saatesse alustamisest võrdlemisi kähku aasta ajaga, siis mida sa soovitaksid nii-öelda inimesele, kes ei ole pulti sattunud, aga tuleb nii-öelda mingi sellise aparatuuri taha, et kuidas sa neid julgustaksid? YouTube põhimõtteliselt. Tegelikult YouTube, jaa. Vaadake kodust, kuidas mida teha ja... Aga kas pigem nagu basicud enne selgeks saada muusikateooria osas või tulla otse nagu pulti? Katsuma. Ma ei tea, tegelikult toorelt lihtsalt otse peale lennata on ka nagu selles mõttes, sa panedki ennast sükses olukorda, et sul on ala mingi 2 tundi siin aega, sa paned omale 2 tunni saja ja siis hakkadki nagu nuputama siin, kuidas mis. Et võibolla see isegi mõnes mõttes nagu paneb kiiremini õppima, aga tore on muidugi keegi näitab ka, aga noh, seda... Ma sain siin natuke enne valmistada... ühele küsimusele, kus ma hakkasin sul aega nagu nulli lugema. Ma küsin sult nüüd hästi kiirete vastustega küsimused. Nii. Ma küsin küsimus ära ja see peab tulema niimoodi, laksult. Oled valmis? Ma loodan küll. Lemmik head start. Rammus. Tegelikult ei, Magnum, Pähkli Magnum. Pähklitega Magnum. Läks rammus nagu. Okei, okay, tavi. Ananaske pizza peale või mitte? Ei käi. Koerad või kassid? Mul on kass, aga ma tahaks öelda korjata. Opel või Dacia? Okei, nali. Okei, kuulsid järgmest ei kuulnud? Ütle uuesti korraks. Opel või Dacia? Dacia muidugi. peaaegu. Ja nüüd viimane ka. Kas Telliskivi või Lasna? Ruttu. Telliskivi. Vastu võetud. Aga nüüd, Brait, pane endale esimene lugu valmis. Nii julgelt käest panna yo. Või soovid samal ajal kõneleda rahvaga? Ei, ma tänaks From the Crew'd ja ma tänaks Ravecast'i, et väga vinget asja teete siin, et kutsute noori ja niimoodi mängima ja teete ise nagu ka. Mulle väga meeldib teie kontseptsioon. Tänataks üldine hiljem. Äkki midagi juhtub, on ju, you never know. Aga jah, suurit tähes sulle. Ette ära. Ja pane omal esimene lugu valmis. Saade on Fromd, on neljapäev ja teie olete praegu fromd.ee kodulehel, kus te vaatate Braitu mängimas mõnusat house-muusikat järgmised tund aega. Valmis? Jah. Let's roll!